No Však dobre, Maťo, ale však není každý Dávajte, perfektný, dávaj, kurva. dávaj, ale já ti ne... Čo? Ale však Není každý perfektný. nikdy to nevypušovali, ani když to zapálili, ani Marčák, nic. tu nejde o to, kdo je perfektní a kdo je neperfektní. Já nehovorím, že jsem skvělý hráč. Já... Pozri se, co myslím prostě, ale já nevím. Ale tu jde o to, že si musíme dávat to info. Info, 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 kurva. Chápeš? Co Keď si zabanujem, co tam... zabanujem, ja by počkej. som banol, že Nuke, nie, Nuke by som nechal a dal by Můžeme dát som. Nuke. Nuke jsme dneska ještě nehrali. Inferno, Tak Mirage, zabanujte Vertigo. Overpass. A hento, keby si mi povedal, že ideš Nie, pušnout tu Marfy vodu, Overpass, dobre. Marčak, keby si išel povedať mi, že pušneš tu vodu, že počkaj, tak ja ti to tam kavernem zozadu. Ale ty si to vyskočil, ja som sa rýchlo otočil, čo som sledoval bečkový konektor, ja som počul, že si stepol, Môžem, otočím sa, počkaj. dostal si a hneď zároveň som dostal aj ja. Lebo som Dobre, to nemal pokryté na full, chápeš? A mňa len pikol a ja som ho Dobre, netrafil. počkaj, Oni počkaj. vážně dali Inferno, když mají Mejor, větší Mejor, riebant. ty však mali väčší winrate na Inferne, kurva. Hej, hej, my Ale sme mali na... Ne, ne, my sme mali na Nuku Mailor väčší. O kusok. No My ale, jsme měli na dobré. menší, ano, na Nuku jsme měli o Mailor, menší winrate, ale na... červené jsou oni, my jsme toto sivé. Oni mají nulový winrate na overpase. Počkaj, počkaj, červené jsou oni? No. Ano, my jsme Tak v mali tom případě nulový. Mailor má pravdu a No. na Nuku mali větší winrate. No, no. Však na Nuku mali větší. A aj na, nie, na Inferne mali větší. A na Nie, Nuku na mali Inferne větší, sme mali my ale... větší. Nie, na Nuku mali oni větší. Keď jsou červení, tak mali větší. Mali větší, jak my. To a my nevím, jsme ale... zabanovali, ale počúvaj, ale oni vůbec nehrali Overpass a my jsme ho zabanovali. To by bylo čistý ňuk, kebyže to zabanujeme ten, toto inferno. Je ozaj, ještě Overpass musíme zahrať. Tak ale víš, jak když se banuje a vy se tady bavíte o předešlý hře, tak... Však dobré, ale já jsem mluvil, že banujte inferno. Nič, poďme to vyhrať a ja potom idem do piče, chlapci, už. Nevideš. Idem. Do krásnej piče, matrej. Keď toto vyhráme, tak budem spokojný. Aspoň spokojne zaspím. Keď nie, tak pôjdem spať na jebany a budem premýšľať nad tým, jak no, šerov proste. B clear. Second mid. Second. Je, už je tu. Kryto. Poď Mielor, už poď Už Mielor. Ti pôjde od krpta. Ešte jeden na boiler. Boiler. Second mid hodne. Boiler a dvaja idú do sekundu. Piče vole. Diamond, go you fucking idiot. Chod do sajtu, Maťo. Už tam je jeden. Videl ho v apoch. Už Kámo. Minus 30, minus 34, minus 100, minus 100. Ja minus 30, minus 49, ty kokot, ja neviem. Jediný, komu som neubral, bol iba ten vyjebanec zelený. Ten rapper Hayes. Nič, kupujem 5-7, idem klasiku. Let's go. Jeden ťahá mi s Mekom. Jeden má kalah už je na second. Jeden ti pušol mid Murphy do piči, vyťahol. Idem, to bude za Ačko, lebo im to vyšlo. Na čo si mení zbraň? Alebo 5-7 je rýchlejšie ako USPčko. Jeden Bčko. Mierim mu na hlavu a nedám mu hlavu, čo rozhaz robí s tými hitboxami? Kamo. Terrorists win.
Oni tady běhá jak na ohrožený, kamo, ty jsou zaplý jak svině. Jen ti pozerať schody, už mám brokovnicu vysnívanú. Idem asi na, alebo ja neviem, lebo... Jeden tu ťaha na ten mid, vyjebanec. No, he is so well. Rampa, galas. Pečko. Máš ho na kloz, Milor. Ještě jeden tam je. B, pojďte už. Už idem. Ale neobchádzajte to. Vidíte to? Z midu. Že ty si kokodva, ale si sám v podstatě. On vie. Tam je víc, co ví. Diamond, use your fucking brain. Please connect your one fucking brain cell. Zrobil do píči. A sral si pšerovana. Jasné, vedia. Second mid, api. Prvá. Kamoško. Ten vie. Ten to dostal už na začiatku report. Ten aha. Si robíš piču zo mňa, hej? Na medu. Tak ten kokot iba došiel pre bombu, hej, na to ten... Má bombu žlutý. Tam je bomba? Niekde tam, no. Hej, vidíš už. On pozerá long. Jo. Hraj Maťo tu do piče. Snažím sa. Maťo hovorí mne Marfy. Čo? Že hraj kurva. Máš už aj dropnuté. Pozorám ti ten ty schody, hej. Baráne, co? Banán. Ja to zapálim sekundu. Aho. Zádam. Nepikuj to. Auto.
Mám jeho kloučeník. Diamond, throw grenade. Takže jako mailer. Já si tady vezmu. OK. Dneska do piči som zo seba vydal najviac v CS-ku za poslednú dobu, čo sa mi podarilo, kurva. Aj, bože. Rampa? Vibo? Deagle. Aha, je zapnutý proste. To je kokot. Second mid. Ačko to je. Chce někdo drop? Mám na M-key a na AUGA. Nemá tak kdo na VIPu. Chceš M-ku? Mám peniaze. Jeba, na VIPu, vidíš, že sú tu cheatery, na čo budeš hrať VIPu? Neviem, že by som striedal. Možno. Tak. Skúsi ho kúpiť, uvidíš, že skapeš. Dobrá robota, Mailor. Ani ho nevidím a strieľa. Ide ti rampu už. Dostal. Bye. Pozri sa, čo dáva skurvy s tým vyjebaný, žebrácky nakazený. Počkaj, Mailor. Dobre, môžeš. Jak Mailor, ja som na ten. Či to bol Marčak, sorry. Nie, stredajú sa, ne. Mailor, nechceš akačko? Či? Oni, Abad, chceš čo? Či máš? Nie, pohoda. Smoke ti dám. Marfy má 8000. Ďakujem. Marfy, mohol by si takedy cez víkendy im začať streamovať Midnight CS. Ako? Pálim na close. Pálim na ďalku. Nemám už granát, iba smoke. Je na close, na banánu. Pekne. Kurvy si vyjebany. Aha, dvaja cheatery, ne? Aha. Obi dvaja sú rampa. Aha, dole aj druhý tam je. Je second. Second. Ten AHA a tí prví dvaja sú zapnutí. To je ten Sebastian a ten A. Tí sú totálne cheatery. A dúfam, že dostanú bančo skoro. Skurvy si vyjebany. Pri CS-ku až naprší a uskne. Týpek, co nás křídlil přes zdi, tenkrát na ňuku, tak ešte ban nedostal. Ale choď do piče, to fakt. A už je to třeba, já nevím, já se pak podívám, já tomu stažím už zápasu. Už tuším 1,5 měsíc a o to, když jsi mi to hovoril. No, možná díl už. Aj do vše, Maťo. Zapalím na dělku. Mě... Dole. Pozri, jak si predmieruje kokot vyjebany. Most!
Right side, yellow, right. Tak tě máš tak. Dobře. Tak ho zabil, tak nič. Dobrán ti dezerta, Melro. No ty vaginálna mykoza. Na uličku 5, prosím, cenovka na vaginálnu mykozu chýba. Ne, na Vagi Clean. Ja, to je Vagi Clean, hej. Vagi Clean. Paní nemá Vagi Clean. Je, to čo je? Aha, nejde mi hra. Aha. Toto. Máš 500 pin. 600. What? Second upy. Na balko, na... Moste. Moste. Nieco na banánu. Mne proste vyskočil ping, jebe ti? Second. Banán, banán, banán. Second. Banán dead. Pekne, Miller. Ešte jeden. Máme bombu, by the way. Bomb A side, yellow. Som ti v prose? Už ne. B side. Nechoď, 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 nechoď. Nechoď. On má aimbot. Má hit, dostal hlavu. Neohrožené prejde okolo teba, víš. Cheater host. Skáde, zo schodov. Zakrp nám pozička. Dropni, Murphy, Mayorovi, dropni. Dáčo. Mayor, čo chceš? Amko. Dlhú, krátku. To je jedno nejako, proste. Mayor, strednú pýtaj. Ja chcem M-ku z... Vagi cleanom. Ďaleko hľadom, neviem, ak sa to volá. Optika. To už neviem. Optikou, presne. Akože optický internetom. Mhm. Pálem na close. Na ďalku. Nádera, Marčak. Nádera. Budem prebíjať, Miller. Prebíjam. Second mid. Dole, na zemi. Rampa. Second mid. Pekne. Dobre. Rampa dole. Ešte. Ešte, ešte, ešte. Ešte z rampa. Počkaj, ešte, ale ešte, ešte. Ty čo sola. Ty si ho vybejtil a mňa zapalil. Krása. Čo si hovoril, Maťo? A mňal moje vypo ten skurvy sem. Čo si hovoril? Fakt? Že kúp si vypo, dostaneš kokot? No, ne, tak som nedostal. Ne. S tým jedným kilom? To máš. Čo? Nič. Troch som zajebal, hej. Á, okay, už tak. Okay. Tak podobne. Pálim na close, jo? OK, ja zase ďalka. Kapeš nohu, mu trafím kokotovi. Už je. No, vidíš, dostal si kokot. Ale nohu, som mu trafil. Štyria som. Kurvu. Full. Full. Short. Zabral si moje auto, nebo kokot. Short side. Jeden výboj. Kurva, Liberka. Dobre, auto, nebo dole. Výpo posledné. Side. Pekná. Pekná máša.
Jebal som si manku, ty skurvy syn. Počuješ, najprv ich zajebeme a potom ideme domov. Maťo, zahraj nám. Jdu na banán, jo? Ještě. A já hrát na hlavu, žitky. Na kam? Na banán, rychlo puš. OK. Ne, koľko banán? Podle mě dostaneme vycinkáne od aháčka. Kurva. Oho. 4 na Bčku. Dopičíme ju, jaké by som to nepovedal. Máš 4 na Bčku, rýchlo plant, aspoň prach. A tak já nevím, proč jste šli se mnou. Lebo si dôveryhodný. Že... A taký aimbot, kamoško, že dovidenia. Alebo má tak dobrý volek, alebo ja neviem. Ale podľa mňa to má... Malo lečík. Videl si, však videl si, keď si mu tam dal koment. No koment, a toto nové nahlasovanie, že môžeš nahlasiť len jednu hlúka, či jednu vec, to nech sa pojebú. On dává len hlavy. Dva na baránu. Jeden mid. Dva na baránu. Ďalšiu hlavu dal. Dvaja mid by mali byť. Ne. Nebere si to. Ticho. Tak. Kámo, on za tebou šel regulárně s nožem. Ani tě nemohl vidět. A čo jsem mal spravit? Nic. Ne, neříkám jako nic na tebe, říkám ale, že on regulárně... hovorí jako o něm. Nie na tebe. On za tebou regulárně šel s nožem, ačkoliv nevěděl, kde jsi. Víš, jako nebudeš píkovat někoho s nožem v ruce. Však jasné. Ne, tyto heroes můžu. Má hit do nohy, ty kokot. Kámo, já mu nevěřím, vole. Ani piču. Jeden na banánu. Tak mid. Right side yellow. Yeah, that was him. To iba hit dostal. Nie, Maťo, si short je jeden. Ačko, box. Na box si stal. Vypo v sajte. Idem do apov, hej, cez balkon. Jasné. Na boxoch. Kámo, to je ten z Bčka. Sorry. Pohoda. Ale to piči, to tej neohrozené piky, že vy po... Pome to pušovať, to nemáme šancu proste asi inak to vyhrať, len pušom proste to, to je proste nonsens. Let's go shot God team. Pozri čo hrajú, veď to oni to aj neschovávajú, majú to úplne v piči. Tvoje banci skurvení. Ja
Tak ale Baron sa vám neoplatí pušovať, bo dostanete kokot. Vy pobiť, budem ísť určite a dvaja tam prídu určite. Jeden na pušu. Dobre, Melon. Jeden dead. Jeden bude v sajte asi. Po mé B, išiel B ten kokot. T20, T20! Go away, go away, go away. Jeden na čaty. Pojď do ti, Marček. Krása. Pekná hlava. Chcete M-ku někdo? Jebať M-ku, pojďme pušovat. Daj mě. Můžem si nechat to vypomáť, ok, tak dropni mi, scoutu. Jo, jo. Jsi scoutu? Ne, prosím, jo. Ne, Mailor. Neboj se. Dostanu cykul. Mailor, tak piči budeš to. A vydal teraz headshot. No jeden. No, protože mi někdo jiný do crossu nepřišel. Dropněm při rampě teda bombu. Já jdem pušovat. Kurva. Flash limit. Flash limit. Já jsem už tu i. Banan. Ještě long, long, long. Jeden banán. Počul jsem ho někde. Jeden banán, jo. Může být aj v sajte už. Plantujem to na shortu. Idu banán. Idu banán dole, k midu. Med. Maybe apps. Api. Asi api, kámo. Api jsou smoknuté. Ale low key. Dobre, ale med taky je smoknutý. Pozerám boilera. Pekne. Nebuchne bomba, ne? Nestíhá. Pekně, chlapci. Kouta je dobrá. To mě baví. Můžeš být nade mnou, Mejvor, kurva. Kukni se. Daj si tap. Do piči. No, já jsem poslední, no čo. Já jsem dva nahitoval na midu. Přes sebe. Ještě jeden boiler. Ti říkám, že ta skauta je dobrá. Pekně, Marku. Prepač. Pohodě, pohodě. Na banánu, dát. Je tu. Lává strana, Maťo. Dobře, dobře, dobře. Já se s nimi nebudem jebať. Lává strana, nikdo neviděl. Na zdraje, pravda je. Nechceš 5,90, Maťo? Ne, můžeš být cheater, jak chceš proti Rushu, můžeš jít do piče, keď nevíš hrať. A oni hrát nevedia. Já jsem se pýtal, že či nechceš preto 50. No já mám meka. Mekom jsem uhral 3 kola, pozri, čo jsem spravil všecko. Pojď zas granát na met. Nevidím. Pozor, idem na levu. Do piče materej! Nič. Dvaja v zube, jeden v zube. Kurva, dojebol ten flash skurvený. Volá to spičenec. Jeden zub. Marfi, nechod prvý, budem chodit já prvý, lebo ty to strašně na kokot pikuješ. Jak je, Libo? Má nějaký hity v tom zubu? Má. Ale či tam je ještě teraz? Prosím. Že som ho tráfil noskoupom a zrazu som ho videl naľavo. Chce nikto drop? Asi ne.
Ne, nehajte ma ísť prvého na ten mid hlavne. OK. To je bomba. Zoberem ju. Ja si ju vezmu. Alebo dobré, zober ju ty. Obcházejte mňa zleva, jo, na medu. Ja som ešte postal chvíľu, keď tak. Sú tam dvaja. Banán dead. Máme 3. Smoke, A-side, long. No, však poza to. Milo, nevyťahuj to, asi čakaj si side. Library. Sleduj si to tam. Jeb na iSide. Cajt. Neber si vypo ty jebli kokot. No, sú... no je, čo ti jebe, to je idiot. On si proste nebere vypo ty kokot, keď má typka na sajte. Keby ho myslel, tak môže ísť do piče. Chce niekto drop? On je hlavne predávač pojebány. Murphy. No? Zober smoke, no. Hovor. Smoke. Mám. A smokni mi potom shortu. Dobre. Tu máš. Smokni ho, keď budem pred midom už, ale. Dobre, v predstihu, aby som tam vedel to piknúť doľava na long. Posnažím sa. Zase zleva mňa obcházejte na medio. Proskočil. A dvaja short. Api. Ešte to zapalím na ďalku, počkaj. A dva banán. Po mebe. Mailor, vydrž to, No ja to vydržím, ale... Poje. Poď. Poje. Idem CT. Smoknem, smokni tak, to je ono, krása. Tak to je smoknuté. Nice. To bolo super, Murphy. Dobrá robota. Dobrá robota aj u teba. Berem zase smoke, hej. Jo. Čupnu si na schode na medu, ale... ale pak nevidím. Ty kokot, to mne príde, že mi keď je polnoc, konečne viem... Drop orange, please. Maťovi sa vy... kokot. Maťovi sa vyčerpá energia na nervy a potom... Čo z toho vidíš u mňa? Však ty držíš piču celú dobu. Však ja si ho osrám. Á, dobre. Dostal. Pekne. Dva banán. Jeden má scoutu. Prebijam. No, jebol ma. One more banana. Short. Či long. No, on je s bombou na B. Nice. Krása. Vyjebali sme cheaterov skurvených, hahaha. Hahaha, haters, losers, enjoy ban, mod hair food scares, kokoti. To je ta ženská radosť. Jebal som ti, mám. Nič. Aj, som aj stihol, škoda.